Hello, dear people of God. Apna sob ke aru bi notun video te welcome kuri ase. As you can see, moi notun jaga te ekta ase, ekta ahi kena thaki ase. Moi laga background te apni khan ke dikhi ase, etu Langzar bosti ahi kena thaki ase. Etu karne short para moi apni khan ke dikhai dibo, etu karne morom para last tak sai dibi. Aro apni khan bi sundor ase na, apni khan la comment te rakhi sabi de koi kena. Etu apni khan ke request kuri ase, moi manu la ghor te jabo, etu piche te hi moi etu olop jaga olop solop apni khan ke dikhai dibo de. Bosti tu han ase, etu tu ground te ja laga ase de. Etu rasta tu ground te uthai laga ase. Aru etu para first te enika ase, etu ami la chotu baba laga maiki laga ama baba khan la ghor te ahishe. Tai khan la ghor etu ase, moi tai khan ke bi dikhai dibo. Cho. Ile na ring ma na ra. Ha? Cho. Yeah. Orange ase. Bhat khabole ase de, ahi kena. Isor laga morom para pratna bi kuri loishe. Ahi kena bhat bi khabole ase. Ami laga e company kura chotu baba, aro mera uncle, aro ami khan laga aunty, etu ami khan laga sister in law laga baba ama la ghor te ahi kena ase de. Thank you. Welcome to Langzar koi kena etu gate etu ase. Moi short short para apni khan ke dikhai dibo. Etu church utu dikhi ase. Church bi jai kena apni khan ke dikhai dibo de. Etu sai thakibi. It's a beautiful church. Bhal para church tu bhal para banai kena thaki ase etu. Bishi sundor para banai kena ase church tu. Eman sundor para banai kena ase. Moi bhitor te bi apni khan ke dikhai dibo. I'll show you even inside also, okay? But how they are. Kinika structure, kinika ase etu apni khan ke dikhai dibo etu ase. Bishi sundor ase de, kincho. Sundor ase. Te manu light etu ase. Tsingrangba hechino ningtang hiba ama buku hi date 1/02/2014 nimung masa checho Reverend T Sangkuchu, Secretary Youth Pla Kiphire. Etu likhi na ase. Praise the Lord. Sundor ase church. Etu church bi sabi na. Yeah, what a beautiful. Ekdam structure bishi bhal ase. Exploring the church, okay. Etu sundor ase bishi. Bhal para banai kena thaki ase. It's very beautiful. Yeah. So this is all about the church. That's the, this is back side. This is a baptism pool. Etu yate baptism, water baptism kore, etu ase. Aru etu is back side ase etu na. Back side bi manu ekla ghor bi ase. Ase. Upor laga view ase. Etu uphale ase. Ami khan tate upor phale bohi kena ahishe. Aru etu ase. Ghor laga, church laga. Etu niche te ami khan jabole ase, etu dikhai dibo de. Bishi sundor ase church tu. Bishi bhal para banai kena thaki ase. Jaga bi bishi sundor ase. Ekdam bhal ase. To, etu church laga guest house ase koishe de. Sundor ase. Aru etu. Niche phale ase, bosti laga niche. Niche phale ase. Show, da bum na. Sundor ase de, ki show na. Sundor ase. de. So, niche phale bi ase na, ekta duita, iman hi ase. So, thank you.